बात कर रहे हैं कि ये खेल जारी रख सकते हैं या नहीं। अंपायर बेल गिराते हुए थोड़े निराश होंगे यहां प्लेयर्स और दर्शक भी बारिश की वजह से। As you can see behind me, the super stoppers are working really hard. It's barely raining anymore and the match has been curtailed, but the play will be back on.